بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. إخوة الأحباب المشاهدون في هذا الوقت، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga katotay manguran na mo agama Islam, alhamdulillah, tiniya kasubatan na tuin, pangadjian sing kita niyo, amo ing bakasa kya tagnaan nato. Biya long ta amo in panagnaan ni amo ing pagsusi atau kapag ayil. Ibang mga pardo sim pag-ayil, sunat sim pag-ayil, iban mga makruhat sim pag-ayil, iban do kayong pandin dito. Bihayaon, on man yung nakapin din ha amuin, aturan sin pag-ayil, amuin mamakabatal ha ayil. Sabapin pag-ayil ini, on day sabatin niya makalarak ka niya atau ka makabatal ka niya bihayan. Kingatan nato na sinamuin, lima bela-beyaon, uno naman insarat si mga pag-ayil, uno naman in mga pardo niya, iba mga sunat niya. Nabiyayaon, na subay ingatan na tuon, amuin makalarak, haamuin pag-ayil. Ataw ka makabatal ka niya. Bagkalong tain makaminsang kausadza makapag-ayil, hati niya, pila adlaw amuin, masi-masirain ayil mo yaon. Na din sa mapiyaong katotay manguran na mo agama Islam, in mamakabatal yaon, amo ingyanganan sin bahasa Arab, long niya nawaqidu wudu ataw ka mufsidatul wudu ataw ka mubtilatul wudu. Ingkatan yaon ataw katu kalima yaon na sibo-sibo rain amo in maksud niya. Hati niya ikakangisin ayil sin tao apabila taga-ayil siya. Nandun na sa mapiyaon, katotay mauran na mo agama Islam. Insarasin agama Islam, banglong taamuin, ayil mo yaon. Hati niya, on nahinang atawa ka amo injimatu kay mo hamuk de na makalarak ka niya, makakangi ka niya, na subay ko tuod mag-ayil balik. Ano tulong tamuin makakangi ka niya din ng mga hadas bihayan. Yung mga hadas at niya on hadas dakula, on hadas asibi, biara amuin na bat-bat na to simpanagnaan yadto. Ano tulong tabiayan, amuin mga ahdas on mga asbab ni bihayan. Apabila zumatu in asbab yaon na kumangiin mo in ayil sin tao. Adena sa papyaon ini kaysa dena mamakabatal ha ayil mga kataw tay manguran na mga agama Islam na al-khariju min sabilain. Amo ing gamuwa den ha dua lawang. Uni dua lawang yaon, makhrajul bawli wal gait. Amo in pagguguaan sin ihi, iban amo in taytabihayan, nagista. Na in magwa yaon, ima ayakuna bawlan. On waktu hatin niya, bang pagguguaan sin ihi, na on waktu in gamuwa, na ihi siya. Na pabilalong ta mangihikaw, na batalin ayil mo. Ataw kaon waktu amo in gamuwa ka doon, na maniyan, hati niya mani bihayan. On waktu ing kamuaroon na madziyan, hati niya amo madzi bihan. Atawa ka amuin damul istihada, amuin dugo
amo insakit. Aw ghaitan aw rihan atawa ka amuin pagguguan sin nagis biatay bihayan. Atawa kaon waktu ing gumawa doon na hangin. Imana niya utot bihayan. Na ingkatan yaon amuin makalarak haail sin tao. Subay siya mag-ail bihayan. Balong ta inamuin gimuwa, long ta amuin ihi ataw katay bihayan na batal na inail sin tao yaon. Subay siya magistingya pag-ubos mag-ail siya balik bihayan. Amayatin ayatan sin Allah Ta'ala suratul Ma'idah ayat ikaunom lon sin Allah Ta'ala aw jaa ahadun minkum minal gha'it. Atawa ka di matanglong na inhambukan niyo din na lugar amuin pag-intaw ang bihayan imana ni nangintaw siya ataw ka nangihisiya. Di na sa mapiyat to na subay siya magsusi balik bihayan. Namikyan natin niya bang ingkana maniyan o maziyan apabila long ta ingkaonan niya tinaing gimwa hataw amuin manni ataw kamazi biyayan na batal dain ail niya. Batalin ail niya. On mga hadis niya, hadis sahih. Iban ikima si mga kaulamahan biyayan. Iman niya una tiniya on waktu biyayan hati niya gumawa sa zayaon apabila mag-asawa magsug sila biyayan atawa kagamuha siya hamon halom sin napso biyayan. In mazi piyagiyan gamuha siya bang nag-imagine ko biyayan atawa kauno na biyan din ang mga hinango biyayan. Na inkatan yan makabatal ahil biyayan. Namikyan biyara long taamuin gumawa indugo babae. Biya long ta damol istihaba amun dugo sakit biyayan. Indugo sakit ini hati ni wairun iddan ya bakam biya long ta amuin dugo amuin haid atau kanifas on iddan ya ubos mundong siya. Ini yan di siya mundong. Na makabatal ay lapabilong tagimuha siya biyayan hangkan inamuin hukuman sintao amuin babae hati niya amun way na idda, way na waktu sinamuhati niya, continue na impagdugo kaniya biyayan, amun timpiagyan, amuin istihada, damong fasadati niya, dugo amuin gamuhamano siya, amun sakit na yan to. Nabiyara tao usog, amuin salasul bawliyaon, hati niya, awan sa magtutuin ihisin tao, hati niya, di niya makontrol biyayan, di niya kananaman magtutuin ihiniya. Na uno'y hinangan nila biyayan, hasupaya sila makapag-ibadat fa Allah subhanahu wa ta'ala na muna kahaba waktu subay sila mag-ail, subay sila maglano, magistingya bihayan, pag-uusyan to kalisina nila na bihayan, inamuin pagguguaan sin nagisiyaon, nabutangan nila sin uno-uno bihayan, bisa long tagamuha siya, hasawo sila nagsambayang, na di lumakat mong pabaran nila at tawa katamungan nilang bihayan. Kaya man na sila magsambayang bihayan. Sa butangan nila sa zaina mo inkwan niya unang supaya di amuin kamanat mo paamuin tamungan nila at tawa ka kwan nila hapwasin amuin kwan nila bihayan. Nakapaglisin sila, nakapag-istingya sila, pag-ubos siya to nag-ail sila, gusto mambayang sila. Sa before ya to pag-ubos sila mag-istingya na timusan nila marayaw, butangan nila sinamuin di makakamana tinamo ing gumuwayaon. Bisang gimuguwa hasabo sila nagsambayang na Allah subhanahu wa ta'ala na kingatan niya intoya umaazur siya na hati niya tay maunin ibadat si manu siya bihayan maazur bihayan. Hadis lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Fatimah binti Abi Hubaysh annaha kanat tustahad in kaunan niya tinya daran na in pagwasin dugo kaniya amon dugo sakit na biya bakan hayat in agi kaniya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya patawaddai wa salli fa innama huwa irqun long niya pag kahaba long niya sambayang mag-ail kaw muna maglisin kaw us mag-ail kaw us mambayang ko biyayan na biyad to in hinangan niya every waktu biyayan kahaba waktu biyayan na maglisin siya o sampasi mag-ail
o sumambayang siya. Namikya na mo in, di na mamakabatal ha ail biyayan na khurujur riyah. Hati niya, apabila ong gimuha hangin biyayan. Inangin niya natin ay gimuha biyayan, biyalong ta mga utot yaun. Kaya nanaman mo yung pagguha niya, iban kaya bahon mo imbaho niya biyayan. Tini alhasil ong gimuha biyayan. Nabatalin ail sintao biyayan. Nalong sinalasalam, la yakbalullahu salata ahadikum idha ahdasa hatta yatawadda. Dilong niya taimam sinallahu ta'ala in sambayang sinambuk kaniyo apabila nabatalin ail niya. Hingga subes siya mag-ail balik. Namikyan apabila intao hati niya nagduarwa siya sinamuin uno ba nakautot siya atau kaway biyayan onsan mga waktu wala ni kaya na naman sa biya huna na biya on biya kwan niya biya on gimuha ka niya biyayan tinigimuha biyayan na di siya mig magtuy haamuin so pamanaka yaw na siya nagsasambayang subay amuin klaron niya tuod inamuin uno, clear ba amuin bundal ba ito nakautot siya atau kaway ruong biyayan. At tinalom sin nagduarwa siya biyayan. Nalong sin Rasul Salam kaniya, hadis ng Salam, long la yang sarif, hatta yasma sautan o yagidarihan. Ayaw komig, hati niya ayaw batalain ail mo atau kasambayang mo yaon, hingga amuin kirungugan mo in suara sin utot mo yaon, atawa ka bang wala mo kirungugan hati niya kaya bahuang ko sinamo imbahu niya. Na pabila biyad to hati niya na clear na siya tiya bundal na turati niya nakautot ko biyayan. Na batal in ail mo biyayan. Na di na sa mapiyad to sa pamalong tabi nagduaro ako yad to. Wero diungog mo amo ins among suara sinamo ang kwaniyaon katingog niya. Iban wero isab mabahu amo in kaya bahuan mo biyayan. Na subay hati niya masi-masi inamuin kasah sinamuin ail mo yaun. Masi-masi siya. Atawa ka amo ingi mo yaun hata o den habaran niya wala gimuha den ha dua lawang biyayan. Biya upama niya mga dugo biyayan. Tinya kaya paliang ko biyayan mga baran mo, mga siki mo, mga liba mo biyayan. Atawa ka kay hati niya amuin nakasuka ko bihayan. Nakasuka ko bihayan. Atawa ka amuin ruaf amuin onsan tao on sakit niya sungu-sungu magduguin ilong niya bihayan, magdugo gamuain dugo din na ilong. Na ini yan hatunguzin hukuman niya na wala na hambukin amo in mga ulama. Hati niya on kanila hati niya makabatal hati niya ha ail on din kanila di makabatal. So pamakya paliang ko biyayan atawa ka nakasuka kaw atawa ka amuin gimuain nagduguin ilong mo biyayan. Na inhanto nga si mga ulama na longila makabatal ha ail. Inhanto nga kanila na di long niya makabatal amuyad to in ragih. Amuyad to in ragih amo hindi makabatal. Imana niya bang kapalian ko biyayan uno biyan gumawa indugo di napali. Atawa ka hailong gimuha indugo hailong atawa ka nakasuka ko biyayan ugasan mo sa zain amon ilong mo yad to bang himundong indugo ibang maggumgum ko bang nakasuka ko biyayan masi-masin ail mo hati niya wala na batalin ail mo biyayan. Wala na batal. Sa gawa, sa pamalong ta in siya yaw, di siya makatanam. Sa pama nakasuka siya ataw ka nagdugoy ilong niya. So vera siya mag-ail biyayan. Nalabi marayaw, mag-ail siya so pama nagduarwa siya, makusugha kwa na in batal biyayan. Sa adapan niya di siya makabatal. Sa gawa bang nagduarwa kaw na pag tagiridan natin niya baguhan na in ail mo yan. Amoyad to in laka na ahsan. Amon labi marayaw. Ini kedua din na mamakabatala ay mga kataw-tay manguran na mga agama Islam na zawalul aql o tagtiyatuhu. Apabila maig in akal sin tao
Atau kabiya sa pantong biya kaya tabunan siya, biyayan. In akal yan to biyayan. In zawalul akal ini pegiyan, biya long taamuin mga taong biya mga marupang yaun. Dinya wala dong kanila nin akal nilang biyayan. Hangkan ni mga tao yung bisan tao maas na bangdupang siya, na uno-uno na hinangan niya biya mga kahinang si mga bata-bata, magpanayam siya, iban din niya kingatan ni mga sampe amuin, mga tamungan niya, mga mabaho biyayan, sabab wayron akal niya, to di siya masipog biyayan sininang niya. Na di na sabab yato na pabilalong ta into taga-akal, tumaghasa sa maiging akal niya un, marupang siya, bangsabo siya nag-ail, na batalin ail niya. Atau katakutiya, tinya katabunan sa zayaw na masin akal niya. Katabunan sa zayaw. Unin upama niya, bialong ta nakatugaw biya, nakatugaw. Na imana niya yaw din akal si Mano siya sa gawa na kiyatabunan sa zayin akal yaun. Ataw ka amo inon sa biya mga tao mga pagbabuyan yaun, hati niya tamaghasad za biya maigin akal biya magkuhan siya mapunong biyayan, mamimpit. Pagusya at tumakasayura sila na amoy at timpegian amuin katabunan in akal biyayan na inkarwayaon na makabatal ha ail biyayan. Malengkan lang niya ang papabila na katugaw, ha? In pagtug mo yun natin niya hat ko biya mga nakalipat yad sa masira mga tao nagmi-meeting biyayan, karungan mo ramasi ina mo in meeting nila yan to bisara nilang biyayan. Na iniyad to na diyad to makabatal ail. Impiagian amo in makabatal ail amo in makahalok po yaon si masandig ko biyayan atau kakimukulang ko biyayan ubos amo nalawa na to rin akal mo yan to biyayan kaya tabunan to biyayan. Hati niya mga tao mga nagmi-meeting biyayan na masi-masi din mo nakarungugang biyayan. Na iniyad to hati niya makta natin niya batal na in ail mo biyayan. Sa bang tiyo-tiyo sa zati niya biya mga nakalipat ko sa biya sa panton mga adlog yung atiyaw na. Adlog yung atiyaw. Hati niya on waktu biya mga karuong ko biya na sabo na gutba biya yan. Sa makabiyang ko biya yan. Makakuang ko biya ito. Mga kublaan ko yan ito. Atawa ka masi-masi lang tabiya mga karungugan mo yung pagkuan niya mo. Na iniyad to dira mabatalin ayil mo biya yan. Sebab biyan to in kaunan si mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in kaunan nila yusibuhum nu'as wa hum yantadiruna as-salah. On waktu long tati matagal sila ha semun waktu biyayan na karoon silang biyayan. Hati niya karoon silang biyayan na masi-masirati niya in kwan nila, ayil nila. Sa balong ta kemulang siya halaw mas siya pagtagaran sin waktu bus makahalog siya biyayan nalawato rin akal niya na maktam batal in ayil sin tao. Ini kato niya din na makabatal ayil sin tao na aklu lahmil ibil. Apabila kemaong kita ha unod sin unta. Nga di kato ini ha Pilipin biya mahang biya wayro pag nakakita rin ni nag-ipat sin unta biya yan. Mura ko ang biya mga unta biya hinang-hinang yaon. Sin December nakakita ko doon na legsin kwan yaon City Hall yaon. Sa kwan suminto yat to. Na inunta ina tinya kumaon ko sin unod niya ambukra in amura iniin hayop amuin kumaon ko makabatal hail biyabayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magkambiya lang ta mga kambing atau ka mga manok atau ka mga sapi kabo biyayan na di makabatal hail yaon. Sabab wala ini tiyugila tun sin Rasul sallam amuin unod sin unta. Sipura in tiyo-tiyo sa long kinaman ko kunin unod sin unta ini kinaman mo tiyo-tiyo sa zabiayan apabila natuon mo yadto batal na in ail mo sipura imataw din nakaon mo atau katiyo-tiyo siya na batal in ail mo. Adapan lang si mga ulama makakaon ko si mga karne atau ka mga unod si mga hayop biara lang tanasabot tanato din ng mga manok, kambing atau ka mga sapi atau ka kabaw na iniyan di makabatal hail. Ono sabatin niya amuin ikhtilaf sinamuin mga fukaha. Hati niya on din kanila makabatal, on din kanila di makabatal.
Amuin, apabila long ta, amuin, masud zakar, hati niya kaulinan ta in aurat tabiayan hasabu kita nag-ail hawairu lampik niya. Kaulinan ta siya. At ikadua niya, na masul mar'ati bisyahwatin. Hati niya, ulinan ta atau makakumpit kita si babae, amo insalta amo in nafsu tayat tubiayan. Atawa ka, amo in on patay, hati niya bakas ko ng ligo hapatay biayan, nadamikyan. Ikaw pat niya arridatu anil Islam. Amo in magmurtad kita biayan. Na onde na mga ulama na mong inna kulla wahid min hadhihi al-ashya yanqudu al-wudu. Tinya in tiap-tiap na sabot yaun apabila kaulinan sin tao in aurat niya. Atawa ka makapagsagit ko makauling ko ha babae amo in salta in syahawat mo biyayan na makabatala ail. Atawa ka bakas ko na nag-ail ko sa nagpego nagligo ko ha mayit biyayan na damikyan, subay ko mag-ail balik kaya makabatal. Damikyan ay namuin ridda atau kapag murtad diyan. Oni sabden kanila tinia la yanqud hati di makabatal biayan. Sa inialong niya amuin mahal sinamuin khilaf biayan. Na so pamalong ta biya mga masud zakariyat to. Hati niya biya long ta Imam Shafi'i iban doon pandeng kanilang biyayan, biya Abu Hanifa, na makabatal inamuin kaulinan si Imam Shafi'i ibn Ahmad bin Hanbal, makabatal in kaulinan mo in amuin aurat mo yaun. Sa gawa in Abu Hanifa, na in agin niya, di long niya makabatal, sabab long niya, in aurat yung long niya, hati niya, hambukan din ang mga anggota baranda, biya long niya mga 5 mga siki yaun. Tini anggota baran mo na yaun. Sa gawa, bab al-ihtiyat na ibatang talong ta makabatal siya supaya amuin kung amoy tilabi ahsan biyayan. Sabab, supaya kita makagawa din ha amon ikhtilaf yaun. Tungod isab sinamuin, magsagid sa ilimata at hababai, hawairuun lampik niya. Na duwain kwan niya. Kitaun. So, pamamu waktu amuin, nakapagsagid ko biyayan, hati niya, on syahawat mo hasin waktu yad to biyayan. On syahawat mo biyayan, na makabatal siya ahil. Sa gawa balong tabi ang mga nami ko biyayan, us, hiulugan sin mo biyayan, hati niya nakadagpak maripa, paadli mo biyayan, pagtabok mo sin mo yati 5 sin babae yaon, na, wero napso mo yato, hati niya, tamabuk ko sa sinamuin sin yaon. Na ini ato di makabatal yato ail. Ini mga katotay mahuran na mga agama Islam, hati niya, apabila nagduaro ako nag-ail ka, nagduaro ako sin ail mo yaw, nabatal ataw kawero nabatal, bang wero day sa amuin, mga katungtuman mo din na makabatal amuin, jimato kayo mo atawa ka amuin, di magpak kayo mo, na masi-masirain amuin, kasusi mo biyayan. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya, idza wajada ahadukum fi batnihi shay'a fa ashkala alayhi akhraja minhu shay'an la fala yakhruj min al-masjid hatta yasma' sawtan aw yajid rihan. Masapama long niya si makit long niya intian sinambukan niyo long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati niya biya sa kaula-ulaon biya mga sunggamuwa biyayan. Onsung gumawa biyayan sa wala na isa ba mo inkena naman gimuwa in yaun hangin yaun ayaw na siya magusos gumawa din na masjid hahingga amuin karungan niya in katingog sinamong gimuwa at tawaka kaya bahuan niya imbaho niya yato so pamalong tawero unda hati niya uy niya kaya rungan ibawero na kaya bahuan ibaho na masi-masira in ail niya hati niya wala na batal. Amuyat tilong niya amuin, kaida usuliya hati niya, wal yaqinu la yazulu bisyak. Hati niya, pabila yakin ko to, sinamuin, ail mo yaon, masi-masira, wayong jungog inamuin, katingog singgi mo ha,
Iba, wayron na kaya bahawan imbaho sing gimuha, na masirain kasusi singkuan mo yaw. Hati niya bang yakin kau na di maigin yakin sin amuin pagduarwa. Na diya ini mga katotay manguran na mo agama Islam. Tinasubay parihala untod si Muslim ipagsusiyaon. Labi luba na hasung siya magsambayang. Sabab di masah tod in sambayang niya bang bakan siya susi biyayan. Naon waktu biaya natin niya o mga sasat sin sa itang biaya na subeta umanib tod sinamuin mga sasat tiyaon. Amuin kapag bayaan kita sin sa itan niyaon mahinang biya mga kuanin ayl tayaon na subay magistiada kita fa Allah Ta'ala. Dena sa itan niyaon. Namikyan natin niya sa pamabaran mo yaon. Nadamikyan sa tinya susiyon murain kuan biya tamungan mo yaon. Supaya matay mainsambayang mo. Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Inna Allah Ta'ala kalasahan niya mga taong magtatawbat iban kalasahan niya mga taong amo magsusibiyayan. Nandiyan sa piyato katotay manguran na mga agama Islam lamatong kita haamuin aturan sim pagpego. Inaturan si pagpego ini hati niya dua long tabiayan. So pamalong tade na mga hadas asibi atawa ka amuin hadas dakula biayan. Inadas asibi biar mga kabiyaksaan ta adlo magpego kita biayan sa impang mga tabiya mga hiulasan kita biayan mga nagbaho imbaran tabiayan na mamego kita. Hati niya today na mga hadas asibi biayan. Nabalong ta hadas dakula bialong ta mga bakas kolong taba nakasuka asawa mo atawa ka imbabae hati niya himundong na in hayab niya atawa ka nipas niya na mamego sila biyayan na ipagpego ini hati niya wagi binukuman niya bang hadas dakula bang long taamoin hadas asibi na sunnatin hukuman niya Lalu sinallahu ta'ala wa in kuntum junuban fattaharu balong na yung kaunan niya hati niya taga ginub kamu na subay ka mo magsusi imanan niya mamego ka mo biyayan. Na ini mga katotay manguran na mo agama Islam. Bialong taamuin pagpego ha adlog yumat. In pagpego adlog yumat na on hukuman niya wajib ha tao, on hukuman niya sunnat ha tao. Sunnat tinukuman sinamuin pagpego ha adlog yumat bang mayroon hadas mudakula. Bakang ko nanakainop, bakang ko bakas nakasupa asawa mo, na sunna tinukuman niya. Nabalong tananakainop ko biyayan, sindom singyum at. Atawa kabakas ko nakasuka asawa mong biyayan, na wagib ko mamego biyayan. Wagib inukuman niya. In mga wagib amuin, peguan, na unong kaginis. Unong kaginis in mga wagib peguan. Kaysa din ang mga wagib yaong peguan na khurujul mani min makhrajihi min al-dhakari awil untha. Tinya apabila gimuwa imanni sintao den hadan paguguaan niya. Hati niya den naman ha pihak sin usog atau kababai. Apabila gimuwa imanni yaon na wagib inukuman niya peguan siya. Wagib biyayan. On waktu iniya natin niya gumawa iman niya na tao amo insabu kau bati biyayan. On waktu gumawa siya hasabu kau natutug biyayan. Ada pelong tamuin bang natutug ko biyayan. Hati niya na nakainop ko biya panghati mo yato giwaan ko si man ni biyayan. Pag-uusya to na nakabati kau. Kaya na naman mo to biyayan. Pagbati mo yan to na subay mo jekan biyayan. So pamanag sasangyawa ko, jeka insangyawa mo yaon uno. O babasaroon bakas amuin among gimuwa yaon ataw kawayroon. Pag check mo kaniya biyayan, hati niya wayroon bakas amuin gimuwa. Doon ha sangyawa mo yaon. Na wala ko kya wagibi mamigo. Masi-masira hati niya bakang ko amon hadas takula. Sabab nanagainap ko yato hati niya kaya na naman mo gimuwa sa
pagbati mo, kita mo siya na wayroon tanda sin ong gimuwa kay mo biyayan. Na masi-masira. At tinabiyara, hahukuman sina mo in pag-utot at tubang, wayroon mo kaya rungan in sound niya, iban, wala mo kaya bahuan in bahu niya, na wasi-masirin ayil mo biyayan. Na hindi tinawala ko kaya wagibi mamego. Adapan lang tamo in, gamuwa lang tayo na mo in, man niya una tao hasabo siya bati biyayan. Halalayak ka ba biyayan? Na imana niya, insarat niya roon, ang pabila kaya na naman niya impagwa biyayan. Sabab tong kaginising mga magbugwaha kung si Manu siya. Ikaysa, mani, ikadua na mazi, inikatu niya madi biyayan. Iman niya ang gamuha siya bang hizul mo in aurat mo atawa ka nagsukop asawa mo biyayan. In mazi gamuha siya bang nag-imagine ko biyayan, nag-imagine ko biyayan ataw kabakas ko biyayan mga naglangog-langog biyan asawa mo biyayan. Saway ka mo nagsuk biyayan. Na ini ang dua yaon subay wagib si peguan. In madi gamuha ha tao ha puasin pag-ihin. So pamanangihi ko biyayan. Hapwa sila sin pag-ihi mo yan to at tinaong ka na naman na tirungay na wakanda ihibiyayan. Sa wala mo kaya na naman in ong gimuhati niya amuin din ang mga madibiyayan. Na iyan to masi-masira ugasan siya ubukan siya wagib peguan. Biyara hukuman si mga ihibiyayan. Gamuasa za in mga biyaya madi hamano siya bang sobra in kalaulan si mano siya. Atawa ka gamuha sa zayaon bang amuin on waktu atinya sakit na biyayan. Atinya sakit na si mano siya. Yung mga kwan niya atinya gamuha in madi niya biyayan. Napabila lang ta biyato na hukuman niya amuin takay na subeta jekon siya marayaw. Ini kadua din ang mga wagib amuin peguan. Wagib peguan si mano siya na ilagyo dhakari fil farj. Hati niya, apabila long ta taga-asawa ka, pag-ubos siya hati niya, nagsug ka mo bihayan, sa hati niya, way na hasil hati, way roong gimuwa ka niyo karwa bihayan. Na apabila long ta amuin usin aurat si manu siya usog yaw natin niya, nakalubdub katanin unya sadza, madto pa amuin aurat si babae, na in wagib na peguan bisan wayro ang gimuwa man ni kanilang dua. Wagib si peguan biyayan. Basta nakasudzazain une biyayan na wagib na yadto amo impeguan. Bisan pa wayroon gimuwa kanila. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, idza jalasa bayna syu'biha al-arba'a thumma massa al-khitan al-khitan faqad wajaba al-ghusl. Apabila lang sinasalati limingkod ka doon na sikan si babae yaw natin niya sampai nakapagsagi din dua amuin aurat biyan. Aurat sin usong ibang babae biyan na mawagib na siya peguan. Wagib siya peguan biyan. Tinya kewagiban dua. Kewagiban in usog mamego damit kaya nin babae kewagiban siya mamego biyan. Bisan panwero ung gimuwa kanila. Ini katunya din ang mga wagib amuin peguan na Islamul kafir. Apabila on Christian, sumudha agama Islam, na wagib hati niya peguan siya, hahantunga din ng mga ulama. Hantunga din ng mga ulama, sunnat sa dinukuman niya. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawakto nag-Islam in mga kaibanan ng mga sahaba biyayan, na nandaak siya biyayan, long niya ay yagtasilu, subay sila mamego. Mamego na siya sin kandi nila. Pagkanda pego ang tasilang biyayan. Hati niya mamego na sila sin kandi nilang biyayan. Impangita sin namon mga kaibanan din ng mga ahlul ilm in kafir apabila mag-Islam na sunat sa zalong niya mamego sila. Sunat mamego biyayan. Bukan siya wagib long niya. Amoy atin hantong nga biyayan. Sa gawain Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bi kulli man aslama fayahmilu al-amru bihi 'ala al-istihbab. Sa gawain Rasul sallallahu alaihi wasallam
Ha kahabaon mag-Islam biyayan ha zaman niya nadaakan niya mamego. Daakan niya mamego. Nadina sa bapiyad to bakenlong taamuin pagdaak sino salam tinya mamego in si mada agama Islam hati niya wajib hati niya sunnat biyayan. Balong tadi na siya mamego hati niya magsyahadat sa siya hadwa kalimatus syahada na okay na yung pag-Islam niya. Bisan di siya makapego biyayan. Ini kaupat ni amuin apabila longta na may nag-ail kita. Pagubos nagbigo kita si mait at niya aon mait peguan tabiayan na makabatalya to ha ail biayan. Makabatalya ail wagib yat to. Hati niya kataan patay wagib si peguan. Wagib in hukuman sin pagpego kanilang biayan. Wagib. Malengkan impate syahid pagbunuan na di na sila peguon. Di na peguon, di na putusan, at taniya to biyan, mus ikubur na sa sila. Di na sila magkagunahan si mga biyato. Sabab, adlo kiyama, pagwaon sila sin Allah Ta'ala din ang kubur nila, habira, ampa sila, kaya palian, masi-masi indugo magtutubihan. Na intugo sila mong mga pali si mga tao syahid, na lando mahamut, labi mahamutin halana kastori bihayan. Ikalima niya iban ikaunom amo in wagib peguan na amo in hayd iban nifas wagib peguan. Lasin Rasul sallam fa idza aqbalat haydatuki fada'i salata wa idza adbarat pagsili ang ad-dam summa salli. Long niya ha mga kaasawahan niya biyayan. Apabila long niya damatang in haid mo long niya na ayaw na ka magsambayan. Apabila long niya hamundong na in haid mo pamego kaw. Ang pagubos ang pagko magsambayan. Insipat sinamo in pagpego ini mga katawtay manguran na mga agama Islam na muna magniat kita uno impeguan tayaun. Magniat kita biyayan. Iniat ini hati niya imamas sa kanya pangatayan bukan mo insimod tabiayan. Bahagian sin pangatayan inamo in pagbasta sin haydiyaun. Sin mo niat yaw na uno pagpego biyayan. Baka na mo labtikan sila mo nawaitul ghusla minal haydi atau ka nawaitul ghusla minal janaba biyayan. So may pangatayan ta magniat yadto magbasta sin niat yadto biyayan. Baka na mo insimod tabiayan. Ini kedua niya din ang mga aturan si pagpego na magbismillah kita biyayan. Ubus ugasan ta na makatuin na mo in 2-5 tayaon. Ubus ugasan ta in aurat tayaon. Semuno ha 2-5 ta. Mahuli, mag-ail kita biya pag-ail sambayan. Kumplito. Mag-ail kita. Ini apabila mga pego amo in wajib. Pego wajib biyayan. Mahuli biyayan natin niya ubos na kita mag-ail. Muna uta na biyayan ni na mumbusugan ta, basahon ta nakataan biyayan, sampai pa mong titubuan niya to biyayaw. Mahuli ang patapalapatan habaranta, na mo intubig yaun. Busugan ta na makatuin uta yan, tubos ang palapatan nakataan baranta biyayan ni na mo in tubig yan to. Ilugan ta yung baranta biyayan, taan uno-uno mga kwan yan to na kwan ang tasin tubig biyayan. Imbabai amuin na haid siya tao kataga ni pasya. Tinabiyad to rin amuin aturan sinamuin pagpego nila. In babailong taamuin, in kita so pamusog kita, nag-ail kita, sin before kita biya mga namigo kita, kyunub biyayan, atau kananakainub kita biyayan, na mag-ail na kita biyayan. In pagpego tayo to, aniban dati niya, sabi ko nagbasanan na biyayan, ayaw mo ulinan in aurat mo yaun, biyayan. Mus last na to da mo in ugasan ta, sin pagpego tayo to pagmulong ta biyayan, nasiki ta biyayan.
hati niya, mabilang na yad to. Bisan, hati niya, di na ko mag-ail. Daan na yad to mo pagsambayan, biyayan. Ada pa rin babae, bang nag-ail na siya simbiyat to. Pag-ail na simbiyat to, biyayan. Pag umos siya to, pagpego niya to, na mabatalin ail niya to. So, siya mag-ail balik. Yung babae. At pabila impego niya, amo in haid atawa kanifas. Wagib haamuin tao na mego sibura in usog ibang babae. Amuin kuanan niya turi ng biya mga tiyutubuanan sin buhok niya yaon. Arakala di lumatun madtuin tubig biyayan. Pabilalong taong pandoon mga tiyutubuanan sin buhok yaon at tawa ka bahibo yaon. Di siya mabasa. Na di siya mabilang inamuin. Bakang sah inamuin pagpego mo yaon. So may mabasa katanin lamatun madtu pa amuin pamaranan mo biyayan. Namuyad to inamuin, aturan sinamuin pagpego kakataw tay manguran na mo agama Islam. Inhadas ini mga kataw tay manguran na mo, hadas dakula, amanat sin Allah Ta'ala. Subay, hati niya bang, aun hadas mo dakula, na subay ayaw ko maghaman-haman, subay ko magsusi, magtuy biyayan. Ayaw ko maghaman-haman biyayan. Namikyan ang mga pagpego yan natin niya. Sube, nagbabasa na ang kobiyayan. Di man jari biya mga naghubo ko yaon. Sube, basa ng biyayan. Lo sin Rasul Salam, Inna Allah hayyun, sitirun. Sabda to rin Allah Ta'ala, hati niya, bay sipugan siya. Iban, hati niya, kuanda hati niya, onda biya tampan biya, yuhibbul haya, wasitra. In kabayaan to sin Allah Ta'ala, amo in tao, bay sipugan biyayan. Iban amo in, di siya kakitaan, apabila amo in, namamego siya. Tinimanan niya, kwan niya, on basanan niya biyayan. Faizartasala ahadukum falyastatir. Apabila laong niya mamego ng bukan yun, nasabi mo lumiban-liban siya si biyayan. Tiniya katabunan in orat niya biyayan. Katabunan in orat niya. Nadena sa mapiyaon katotay manguran na mo agama Islam na amoy tinaturan sinamuin pagpego biyan. Kaya nga tantarayon, sagaw amo intartibanin, muna yung tulong ta sipat niya na magniat kita. Ikadua magbismillah kita biyayan. Pag-usyad to, ugasan tayong 2-5 ta. Pag-usyad to, orat ta ugasan ta. Pag-usyad to, uta na isa busugan ta makatuin uta yaon. Ampat ta palapatan na katan, barantain amo intubigyat to. Hapwasin pag-ail tayat to biyayan. Nalila sa mapiyaw mga kataw tayo manguran na mga agama Islam. So pa mawero una mo in tubig. Hati niya, wayron ipag-ail. Hati niya, damatangin wakto, wayroon tubig, mahunitin tubig biyayan. O hinangan ta. Biyayan. Na magtayam mo. Ipagtayam mo ini kataw tayo manguran na mga agama Islam. Na piyang daakan na sin Allah Ta'ala ganti sin amo impag-ail. Biyayan. Tiniya magkuang ko sin lupa. Aparman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Suratul Ma'idah ayat 1. Doon sin Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Dia ini nasabot sin Allah Ta'ala, wa in kuntum junuban fattaharu. Balong niya taga ginub kamo pagsusi kamo imana ni pamego kamo. Balong niya in kaunan niyo.
hati niya amuin nasasakit kamo, atawa ka amuin hatulakan kamo, atawa ka bakas kamo namugit sin nagis niyo biyayan. Sa pag-umus yan, atawa ka nakasuka mo pa asawa niyo. Umus di ka mo makabaksin tubig ipamego niyo lang sin Allah Ta'ala, nafatayam mo sa idang tayiba. Pagtayamum kamo habuhangin amuin sosisiya. Na in pagtayamum yan lang sin Allah Ta'ala, famsahu biuchuhikum wa aydikum min. Hati niya, tupak mo biyayan in dua paad mo habuhangin. Pag-umus igan mo sa zabiyayan, in katanya to para mapakpaki mga kuan yan to para di ko kapulingan, usi kuan mo biyan na bayo mo biyayan. Pag-umus yan to, ikuan mo ha 5 mo biyayan. Bangha, mazhab sinamuin, Abu Hanifa atau kagya muhurul fukaha, makaminsan ko, amur to makaminsan ko sa makakawasin buhangin na to biyayan, kuan mo biyayan. Bayo mo biyayan, ubus yan to, amun 5 mo biyayan. Ubus na in tayamum. Amura to, sibura in tayamum pag-ail, atau katayamum junub, biyad to raing kahantang niya. Biyayan. Banga mazhab sin Imam Shafi, makarwa ko biyayan makakwa, papanagnan, para habay ho. Ubus, kamawana ko isa pa buhangin yan to, para ha 5 biyayan. 5 biyayan. Ha mazhab sin Imam Shafi. Sa inayatan ini, hati niya makaminsan da ingkwan. Long niya, sapuhin niyo long niya, habuhangin niya, na munakawan niyo yan, si mimikita 5 niyo, impamayihuan niyo, ibang mga 5 niyo, then sinamo inbuhangin niya to bakas na mimikit biyayan. Amo yatin ayatan sin Allah Ta'ala. Sa yuridu Allahu liyaj'ala alaykum minha. Hati niya, ma yuridu Allah, di kabayan sin Allah Ta'ala in kahunitan kita biyayan. Hangkanin agama maluhay in agama. Sa gawin kabayan sin Allah Ta'ala, supaya kita masusi, iba masampurna in ni'mat biyayan, iban supaya kita makapagsyukur sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyan tinaturan sinamuin pagtayam mo. Naon din na mga kuan na may talong na intayam mo, na di siya long niya makaralong niya 2 waktu. Intayam mo, ganti sin pag-ail. In pag-ail, hingga di mabatalin ail mo yaon, masi-masi mo siya mausal ha pagsambayang mo. Damikyan biyad tura intayam mo. Ha, pabila long tamo in, wala ra siya nabatal. Habiya mamakabatal sina mo in pag-ail yato, nasabot na to, na masi-masi mo ra siya mausal ha pagsambayang. Bisang pila waktu biyayan, nagtayam mo ko si Mayna at biyayan. Di matangin doon, wala nabatalin amon ail mo yaon ataw katayam mo yaon yaon, wala na batal biyayan. Sa gawaon sa ikaganap dito amo imakabatal tayam mo. Apabila long ta nagtayamum ka ubos long ta imulan. Pag ulan niya to nabatal na in ail mo yaon, natin mag-ail na ko biyayan. Amo kaya din makabatal. Ataw ka mga nagtayamum ko biyayan na on mga isda nagkatingog. Imana ni on tubig doon. Na amo kaya to din ang mga kwan. Pabila on tubig, nabatal yung pagtayamum mo. Yan. Na iyan, ganti sinamuin ko. Maloy, so pamalong tamuin to nasasakit. At tinili siya makausal ha tubig, sabab karunan ng sakit niya biyayan, bamabasa siya. Magpakawana siya, hapanyo-panyo niya biyayan, buhangin din ang mga malisim biyayan. Kaba magsabay, amo natin kuanan niya biyayan. Kuanan niya sa biyayan, magtayamum siya. O sumambayang siya. Fattakullaha mastata'atum. Lasin Allah, kabuga kang fa Allah Ta'ala rin din yung kagawsan niyo. Na makabatal sintayang mo biyan, nasabot na to kayo na, amo in katan makabatal ail, makabatal kaniya. Sa mura ko ni kaganap dito, na amuin, apabila long ta amuin, on na tubig, na batal na in ail mo ya, tayang mo yaon. Nabiyalong ta mga uno-uno na kabiyayan, mga sasakatan, mga uno biyayan, biya mga upama niya, mga bas, mga kwan. So pamalong taon na mga limatang waktu, di humundong siya biyayan. Musi maong kultina niya atau ka mga dinding niya onda, pagkuan mo buhangin biyayan, mimikit biya, makadyari at ipagtayamom siya. Sabab susiyat to, bukan siya mo imalumi. Lalu sin Allah Ta'ala, fattakullaha mastata'atum. Kabuga kang fa Allah, harin din yung kagawsan niyo. Demikian lalu sin Salam, idha amartkum bi amrin, fa'atu minum mastata'atum. Bang, naraakta ka mo lalu sin Rasul Salam, sin uno-uno, na hinangan niyo, inda akan niyaon, harin din yung kagawsan niyo biyayan. Murah-murahan mga katotay manguran na mo agama Islam, amo indihilan sin Allah Ta'ala barakat, at tawa ka mumfaat inamuin mga
pangadyan nato hamahapon ini haaturan sin mga pag-ail atau kamakabatala pag-ail, iban aturan si mga pagpego, iban aturan si mga pagtayam mong biyayan, atin niya. Sabab on waktu mausal tadayaon biyayan. Habiyayaw natin di kita hula, sa mga tulakang ko biyayan, on waktu mausal mo in mga pagtayam mong yaon. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, atin niya dinasadza, mahuli, mangindua kita ni Allah ta'ala, murah-murahan, amuin, pa tambahan atau kaganapan sin Allah Ta'ala in iman sin kita niyo, namikyan amo in ganapan niya in amo in subta rumungog aturan sin agama tabiayan. Sabab ha maglulugay biyayan natin niya magdurunin panghati ta agama ta na magtataw rin ibadat ta fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban di mapeki in amo ibadat tayad tubiyang bangke nga tantain aturan sinang kakahinang tayaong biyayan. Sabab natin niya ha zaman tabiayaon na berkendalong takatan amo in Muslim, amo in masub mga jiha agama niya. Ang kaibanan on mga kanilang mga kaligapan biyayan, narita sila mablame, amo yatin dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila, sa gawain kita, tinipagmungut-mungutan tatu biyayan, amo kadihilanta in waktu in para agama ta biyayan. Supaya amo in mabenal in hikmat sin pagpapanjari sin Allah Ta'ala kato mahinang kita ipon na magtag-ipon pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na diha ini mangayo kita ni doa fa Allah Subhanahu wa Ta'ala amo in pataptapan nin iman sin kita niyo iban amo in magdurun in dayaw sin amo in pangadatan sin kita nin sabab amo yaun in kamatauran makasuda surga sin Allah Ta'ala mga manusia amo in marayo in mga pangadatan nila atau ka mga akhlak nila biyayan. Demikian amo in pataptapan sin Allah Ta'ala in iman sin kita niyo sampai pa amo imuy kita ni pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban hinangan na ilas amo in mapamung na to amo in kalimatut tauhid amo in la ilaha illallah sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam namung siya man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah hisyo in las na mapamung sin manusia ti makapamung siya sin la ilaha illallah las na himumungan na usmudtune na pas niya na makasud siya surga lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'man wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabba wa bil islam dina Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma innana nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma innana nas'aluka khaira ma sa'alaka minhu nabiyyuk sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma sta'adaka minhu nabiyyuk sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.